Víctor Hugo fue uno de los escritores más importantes e influyentes del siglo XIX en Francia. Nacido el 26 de febrero de 1802 en Besançon, Francia, Hugo fue un prolífico novelista, poeta y dramaturgo que dejó un legado perdurable en la literatura francesa y mundial. Hugo creció en una familia de intelectuales y desde joven mostró un talento excepcional para la escritura. Su primer éxito literario llegó a los 20 años con la publicación de su primer libro de poesía, Odas y Poesías Diversas, que le abrió las puertas a la fama y al reconocimiento como uno de los grandes poetas románticos de su época. Sin embargo, fue con sus novelas que Hugo dejó una marca indeleble en la literatura. Su obra más conocida, Los Miserables, publicada en 1862, es considerada una de las obras maestras de la literatura universal. La novela, que narra la historia de Jean Valjean, un exconvicto en busca de redención y de justicia social en la Francia del siglo XIX, se ha convertido en un símbolo de la lucha por la igualdad y la libertad. Otras de sus obras destacadas incluyen Nuestra Señora de París, conocida comúnmente como El Jorobado de Notre Dame, una novela gótica ambientada en la Edad Media que ha sido adaptada numerosas veces al cine y al teatro, y Los Trabajadores del Mar. Una novela que explora temas como el heroísmo y la lucha del individuo contra las fuerzas de la naturaleza. Pero Hugo no solo fue un escritor comprometido con la literatura, también fue un activista político y defensor de los derechos humanos. Durante su vida, se opuso firmemente a la pena de muerte y fue uno de los primeros en abogar por la abolición de esta práctica en Francia. También defendió causas como la abolición de la esclavitud y luchó por los derechos de las mujeres. Víctor Hugo murió el 22 de mayo de 1885 en París, dejando un legado literario que aún resuena en la actualidad. Su obra y su activismo político continúan inspirando a generaciones de escritores y activistas, y su nombre se ha convertido en sinónimo de lucha por la justicia y la igualdad. Las mejores frases de Víctor Hugo. Amar es la mitad de creer. Cuando el amor es feliz lleva al alma a la dulzura y a la bondad. Los animales son de Dios. La bestialidad es humana. Donde no hay más que una mañosa astucia, necesariamente hay mezquindad. Decir astutos es decir mediocres. La belleza es tan útil como lo útil. Tal vez más. A nadie le faltan fuerzas, lo que a muchísimos les falta es voluntad. El sufrir merece respeto, el someterse es despreciable. Lo que conduce y arrastra al mundo no son las máquinas sino las ideas. No hay en el mundo nada más poderoso que una idea a la que le ha llegado su hora. En cada pueblo un hombre enciende una llama, el maestro. Y otro la apaga soplando, el cura. El deber es un Dios que no consiente ateos. Un envidioso es un ingrato que detesta la luz que le alumbra y le calienta. Lo que de los hombres se dice, verdadero o falso, ocupa tanto lugar en su destino, y sobre todo en su vida, como lo que hacen. Amigos míos, retened esto,
No existen malas hierbas ni hombres malos, sino malos cultivadores. Nada tan estúpido como vencer. La verdadera gloria está en convencer. El alma tiene ilusiones como el pájaro alas, eso es lo que la sostiene. Es una cosa bastante repugnante el éxito. Su falsa semejanza con el mérito engaña a los hombres. La popularidad es la gloria en calderilla. La suprema felicidad de la vida es saber que eres amado por ti mismo o, para ser más precisos, a pesar de ti mismo. El futuro tiene muchos nombres. Para los débiles es lo inalcanzable. Para los temerosos, lo desconocido. Para los valientes es la oportunidad. La humildad tiene dos polos, lo verdadero y lo bello. La risa es el sol que ahuyenta el invierno del rostro humano. La risa es la distancia más corta entre dos personas. La fuerza más fuerte de todas es un corazón inocente. Es cosa fácil ser bueno, lo difícil es ser justo. Los 40 son la edad madura de la juventud, los 50 la juventud de la edad madura. Si tenéis la fuerza, nos queda el derecho. La libertad de amar no es menos sagrada que la libertad de pensar. Lo que hoy se llama adulterio, antaño se llamó herejía. La libertad es el aire respirable del alma humana. El amor abre un paréntesis, el matrimonio lo cierra. El matrimonio es un injerto, o arraiga o no. El infortunio, el aislamiento, el abandono y la pobreza son campos de batalla que tienen sus héroes. Trata de no perder jamás tu valor moral, pues tu vida depende de esta gran fuerza del alma, que es tu armadura. Lo malo de la inmortalidad es que hay que morir para alcanzarla. Hay muchas mujeres bellas, pero no perfectas. Produce una inmensa tristeza pensar que la naturaleza habla mientras el género humano no escucha. El agua que no corre hace un pantano, la mente que no trabaja hace un tonto. Cuanto más pequeño es el corazón, más odio alberga. Gozar, qué triste fin y qué estúpida ambición. También el animal goza. Pensar, he aquí el verdadero triunfo del alma. Todo poder es deber. Entre un gobierno que lo hace mal y un pueblo que lo consiente, hay una cierta complicidad vergonzosa. La prensa es el dedo indicador de la ruta del progreso. Atreveos, el progreso solamente se logra así. Fácil saber quién no tiene la razón,
el que ataca en compensación. Cuando aumenta la libertad siempre aumenta la responsabilidad. Achacar la revolución a los hombres es imputar la marea a las olas. La emoción es siempre nueva y la palabra sirve desde siempre, de aquí procede la imposibilidad de expresar la emoción. Los buenos maduran, los malos se pudren. El infierno está todo en esta palabra, soledad. El deber tiene una gran similitud con la felicidad de los demás. El primer deber de la igualdad es la equidad. La tolerancia es la mejor religión. El trabajo endulza siempre la vida, pero los dulces no le gustan a todo el mundo. La melancolía es el placer de estar triste. En los ojos del joven, arde la llama, en los del viejo, brilla la luz. El fardo más pesado es existir sin vivir.